o le launga suafa mamalu o le tua le tamā le alo ma le agaga paia. Amen. Whaongaina le whaiupu e tasi o le tusi lea sa whaitawina whai mamatua e au iai se whātau waa o le neitai au whaitawina e whapea o le mea lea i nā tātou tu uai au aonga mua ke riso ma ia tātou whaao atu i le wha ato atoanga aua le toe tu wina i lalo le wha vae o le salamo i ngā luenga e oti ai ma le wha tua i le tua o le manatu au tu whai matangata matua i le wha tua whai matangata matua i le wha tua tu sa ape te la ititi i le meolo e ngā lue ai ai a whai e te a mio le lei ma wha maoni e te alo ia i lava e te matua lava oe i lau ngā luenga ma lau tautua le lava ua manino i le matua e amana ia malo ia i sau whainga ese i Samoa a o le fia matua e le fia i ai tangata o le whai matangata matua o le matua i le au nanga po tausanga o le soifuanga e le o le ata mai fo i tāleni ma ngava e le o le lima malosi ma le matua i le tautua le ai o le matua le tuli matai i le tusi le nei o e peru o le tangata e toa le loto a toa le loto mauti noa e toa i ti ngā o le tangata e tu mau i le tua e le whaalua whesasi lana ngā lue ma le mauti noa e whi nau e tauivi e ti ngā ina ai a ngaia i luma le wha moe o loo tau lai ai le wha tua o le winga le nā o le whai matangata matua i le wha tua o lo wha tāua ina i se langona o le neitai au e iai a taimi e sola ai ma vai ai lo tātou wha tua a o le memoni ma na o mia lava e le tua o nā ngai luma lo tātou wha tua a ngai ese ma le tūlanga o lo iai o le olanga wha kerisian o le olanga e laa savali luma e ngalue e tauivi ma finau e le ai ase tangata e tu mau pea i sona olanga momosi ma le pepe mea po se olanga talavou a whai e ngā i luma le ngā solonga o le larolangi masuinga o le olanga o le whawhanua fo i le nā o le olanga wha kerisiano e tatau o na iai e le tatau a o na tū maua i pea i le mea e tasi whai mai le tusi tala o le tusi le nei o e peru i lana wha aloto tele i le au kerisiano i utaia a o tau tu ua o onga ia e le o tu ua o lono winga ua tiai pe ua le amana ia ma whaale ano iai e le ma whai o na lafa ina ma wha ngalo ina a wao le wha vai leo ke riso Yesu ke riso o le amatanga
Ma le taunu unga o lo tātou whātua tua. O tangata e peru nei, o lo tā ua i le whaitaunga. Tangata ua la whaai me o tofi, matiute, o tū, maanga o le lotu i utaia. Ai li liu mai, le talitonunga wha kerisiana. Po Yerusalema, po Roma, e tā ua lava, le wha malosi au o le tusitala. Manisi ua, tau matua ina i le whātua tua, mo le auso kerisiano. O le mea ua tupu, ua ngapelu le whātua tua, ua maa lili, ua mata nana, antangia le vai upo e 5, i le vai upo e 10 ma le wha. Na ona feto aia mati ngā onga o le ola. Ma lili, ua pu eia le whātua tua. Toe ai le solomuli tua i lona amatanga. Na ona whaasanga mai lava o sā uanga le au kerisian. Manatu lo nei tangata, ua lafo ina i lātou, lo lātou whale tāpua. O whata whai taulanga. O si taulanga, ma taulanga, ono o le talitonunga wha kerisian. Au le awa tau tino le apostolo. O mea ia, ua tā ua, ua nao ni ata, shadow, ua lafo ina ata ia, ina ia maua e o tau, le moni ato toa ia Yesu Keriso. E ia iawai vai ngā masani o le olang. O le ioe to ai, o le muli ta inga, o le alu le mautonu. Ai mauti noa loa, ua wala au mai oe maau e le tua, alu loa. Tātou uo loa ma le loto atoa. Loto maulalo, ai alu, ma le loto toa. O le alu mauti noa le na. A feta ia ma whaingata. Ua le popole, a ua le aise ma salo. Po fea lava e ngā lue ma au nai. Ua talitonu lava i le ua whai maa matanga ma taunu unga o lo tātou whātua tua. Yesu Keriso e tōtasi. O le vai inga lea sa i le au kerisiano i utaia e peru. Mo soro muli ua pala a ai sa wanga. Ua fefefe i le oti. E le isa uni ai le ola. Le ai se tāpe nanga yaso whaingata. Ai whai mai le upu o le tusitala e peru i tangata e leni. O loo tau sa i lia mai i le paolo o le la. I le mea moni. Tau te maua lava i a Yesu Keriso. Mo tangata i uteia lava ia. Whai mai upu o le tusitala. Ua tau sa ili i le taulanga ato toa na e ta talaina le awala i le tua sa tāpunia e a o tau ansala. Tau te maua i a Yesu Keriso. Whai mai se tasi ta maa kerisiano tau tua. O Yesu Keriso. O ia lava lea na au maia. Le whasino manga i le mea moni. Ma le ala i le tua. Le ata manino na la, o mawhauwhaunga o le tusi le nei o e peru, o le fesili. E whape fea la o na o tātou usia. O le aso ulangona. E sao, pe a whai e whātua tua upu, a e le whātua tua le loto. Whaamata tātou te maua Yesu Keriso, pe a whai e mātongo fie luma, ai a asa to tono o le loto. Ai a pe a whai, e taulava ina whai, ai le aise alofa o iai. O le tua a inga soifuanga le nā, sa fe me a iai tangata ia. Ua para a ai, ina wasi 5 no lātou whātua tua. Whai mai le tusitala. Tātou wā ngai atu i le wha o le tanga.
Let us go on to perfection. O le soifuanga o le kerisian. E iai lona amatanga. E iai fo'i lona tāwalunga. O le soifuanga e tāwalunga ia Yesu Keriso. O ia o le atoanga o mea uma. Ua umaona ia fofola mai le anta. Manino i le fale povi i Petel Emma. Se ia o ai tua pā o Jerusalem. O le whātaita inga sililena. O le toa i tinga. O le soifua ua matua i le whātua tua. Samoa e. Malau whaafonga maua i le neitai au. Whaia oe ma au auna. Ua matua i le whātua tua. I fe au whaasino o le nei aso. O no Yesu. Amen. O le